tranza banda, que su compita Mario Muñoz grabando un bike check de hace como, se esperaba como hace 500 años, desaparecido, unos kilitos de mal, pero todo al 100. Y ahora empezamos con un bar cult, con unos puños Stranger. De ahí nos vamos al stem, que es un fit con un ring delantero Cinema, todo completo, con protector y todo el flow. Unas llantas Stranger, el par. Con un headset Merritt con una horquilla Fit. Con un asiento Demolition, con un poste Animal, con un cranks Profile, con una estrella con protector Stranger, una cadena de medio eslabón Cult, una masa trasera Remix, una Primo Remix con un aro Stranger y par de pecs Odyssey. Nos vamos con unas poleras Demolition, ahí marcaditas, unos pedales Primo y el frame un King todo mamalo. Pues ya está, racita, esta es la vaquita. Hace mucho tiempo que no aparecía en esta madre, pero pues ahí está. Nos despedimos. Adiós.